أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kembali bersama-sama kita panjatkan puja syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, ma taqarraba ilayya al-mutaqarribun bimisli ada'in mattarabtu alaihim wa la yazalu al-'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahabbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yusiru bih wa lisanahu alladhi yandiku bih wa yadahu allati yabtushu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa qalbahu alladhi yatmaru bih. Artinya firman Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis qudsi, tiada menghampirkan kepadaku oleh orang yang menuntut hampir kepadaku dengan seumpama berbuat ibadah yang aku fardukan atas mereka itu. Senantiasa hambaku menuntut hampir kepadaku dengan mengerjakan segala ibadah yang sunat hingga aku kasih akan dia. Maka apabila telah kukasihi akan dia, niscaya adalah aku pendengarannya yang mendengari ia dengan dia, dan penglihatannya yang melihat ia dengan dia, dan perkataannya yang ia berkata dengan dia, dan tangannya yang memegang ia dengan dia, dan kakinya yang berjalan ia dengan dia, dan hatinya yang mencintai ia dengan dia. Masih tentang bab yang kedua pada menyatakan berbuat taat ibadah yang zahir. Ibadah yang zahir dibagi oleh beliau semalam ada dua. Ada ibadah ngarannya ibadah wajib, ada ngarannya ibadah sunat. Yang ringkasnya semalam kata beliau nangaran ibadah wajib itu seperti modal daripada perniagaan, ra'sul mal ngarannya. Nangaran gawian nang wajib, ibadah kita nang wajib umpama sembahyang 5 waktu, umpama puasa di bulan Ramadan, itu ngarannya modal. Kemudian ngarannya rihul amal, hujungannya napa? Ialah gawian ibadah nang sunat-sunat. Otomatis ketika kita di dunia kalau diumpamakan berdagang, kalau hendak beruntung dagangannya, jawabannya adalah menggawi nang sunat-sunat. Jangan cuma nang wajibnya aja, jangan. Lah, tinggi. Membaca Al-Qur'an, jangan pintangan sembahyang aja baca Quran. Di luar sembahyang baca juga. Baca salawat, jangan nang wajibnya aja dalam sembahyang. Ada salawat nang wajib, yaitu dalam sembahyang. Di luar sembahyang baca juga. Lah, nah jadi macam itu. Lah, ada salawat dibaca nang sunat-sunat di luar sembahyang, sunat hukumnya. Ada Al-Qur'an dibaca, sunat hukumnya. Nah macam itu. Nah jangan nang wajibnya aja. Nang ba'amal baibadah nang sunatnya kulir. Lah, barang kada bisa membaca duduk mendengarkan. Barang kada bisa membaca duduk berkumpul umpatan juga. Lah, itu sama aja. Jangan mana kada bisa membaca lalu kulir pulang mendengarkan.
mana kada bisa membaca kulir jo 4 bakumpulan. Nah, aturannya amun kada bisa membaca mendengar barang ya leh. Nah inggih supaya apa dapat juga. Nah macam itu leh. Nah inggih kembali. Jadi kemudian kata Rasulullah sini kembalilah, yang mana artinya dalam hadis qudsi kata Rasulullah bahwasanya tiada menghampirkan kepada aku oleh orang yang menuntut hampir kepadaku dengan seumpama berbuat ibadah yang aku pardukan atas mereka itu. Ujar Rasulullah dalam hadis qudsi artinya Allah Ta'ala nambah pandir. Ujar Allah Ta'ala napa? Orang nang hendak hampir lawan aku cuma menggawi nang wajibnya aja, kada mau hampir, kada mau hasil. Kisah kita nih hendak mendekat kepada Allah. Jika ibarat kita hendak Tuhan sayang lawan kita, dengan orang berdekat-dekatan itu bersayangan berarti. Inggih nang orang nang bajauh-jauhan itu biasanya bermusuhan. Leh, saya ikung dibuncu itu bermusuhan ngarannya. Amun orang nang bercinta-cintaan itu berparakan, berimbayan, berdekatan. Nah kita hendak lawan Tuhan itu dekat. Kata-kata dekat di sini Tuhan sayang lawan kita sayang lawan lawan Allah. Nah, ketika kita hendak sayang lawan Allah ataupun Allah sebaliknya sayang lawan kita, apakah cukup dengan gawian yang wajib sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan, zakatnya aja? Cuman apa? Sembahyang sunat parai, puasa sunat parai, bersedekah parai, nang wajibnya aja. Nah, jawabannya apakah mendekat? Jawabannya kada hasil pendekatannya. Nah, kada menambah cintanya Allah lawan kita. Nah, inggih. Senantiasa hambaku menuntut hampir kepadaku dengan mengerjakan segala ibadah yang sunat. Nah, jadi Tuhan nang bahampir lawan si hamba, Tuhan yang sayang lawan si hamba itu digawian sunat. Macam itu. Nah, makanya kita rajin baca salawat itu sunat. Kalau dalam sembahyang wajib, di luar sembahyang sunat. Kenapa garang? Supaya Tuhan lebih cinta, lebih dekat lawan kita. Inggih apalagi kita paham nang mendekatakan lawan Allah tuh banyak. Artinya gawian sunat tuh banyak. Ada puasa sunat, ada sembahyang sunat. Inggih banyak lagi. Cuma kita pilih salawat lah. Kenapa tadi jadi kita pilih salawat? Karena salawat adalah jalan yang paling mudah dan jalan yang paling cepat dekat kepada Allah. Alasannya kenapa salawat paling mudah dan paling cepat mendekati Allah? Karena jalan Rasulullah. Jalan kekasihnya Allah cepat Nah, ini cepat ini maliwat Rasulullah bang. Lah maliwat seseorang dikasihi Allah bang, maka cepat jalannya. Nah macam itu. Nah bukan bahasa kitanya salawat kita nang hibat kada, bukan bahasa kitanya bacaan kita nang banyak, nang maliwat Rasulullahnya itu nang jadi hibat. Nah macam itu. Nah inggih lalu jadi kembali lah. Inggih jadi itulah gawian nang sunat. Ada isyraq, ada duha. Nah inggih digawi juga. Kenapa garang? Karena di tempat itulah ibadah nang sunat itulah letaknya, jalannya Allah mencintai lawan si hamba. Berarti kita jangan himung dulu. Kalau Pak aku jangan wajib jadi untung kan ke situ. Perkataan itu kadang-kadang bisa meracuni kita. Artinya apa garang? Nang wajib jadi untung berarti kita ini kada ada motivasi hendak menambahin nang sunat. Hendak bertahan di wajib. Inggih puasa Ramadan jadi untung. Jangan misalnya kan kata-kata kita bisa macam itu. Inggih sembahyang 5 waktu jadi untung mengerjakan jauh nang sunat itu ngarannya hampir-hampir ditipu oleh hati kita juga. Kenapa garang? Karena seakan-akan merasa cukup lawan gawian itu. Juang nang bagus tuh alhamdulillah nang wajibnya tak kerjakan, mudahan nang sunatnya kau juga menggawi. Kan kayak itu nang bagus. Ya Allah. Nah inggih macam itu. Kita belum pengrajin lagi menggawi semua berdoa mudahan nang sunat tak gawi juga. Kenapa garang? Jangan merasa puas di wajib, jangan. Kini kadang-kadang kita merasa puas di wajib. Kayak kita barang aja ingin belajar seadanya kayak itu merasa puas itu jangan.
lah inggih kehendak kita tuh lebih lagi daripada itu. Kayak orang sekolah tuh jangan puas di kelas 1 naik pulang ke kelas 2 kan nggak itu lah inggih. Nah jadi macam itulah. Jadi kita kayak tujuan menggawi nang wajib aja, yang nang wajib sudah bagus, cuma tambahin nang sunatnya pulang. Jangan merasa sudah puas, sudah cukup tingkas nang wajib, jangan. Nah, karena itu belum lagi menjadikan Tuhan dekat lawan kita, belum lagi menjadikan Tuhan tuh sayang lawan si hamba, belum. Nah lah, jadi tetap kita usahakan hingga sedikit demi sedikit kita riyadhah, kita latihan menggawi nang sunat-sunatnya pulang. Nah, tambahin nang sunatnya pulang lah, jangan nang wajibnya aja. Sembahyang ada sembahyang sunat, puasa ada puasa sunat, kan demikian dan seterusnya. Nah nggih. Jadi senantiasa kata Allah, hambaku menuntut hampir kepadaku dengan mengerjakan segala ibadah yang sunat hingga aku kasih akan dia. Nah sampai Tuhan tuh sayang kenal si hamba lah. Nah ini makanya jadi kita ngerancak para aulia Allah Ta'ala itu ketika menjadi para wali, ketika diangkat Allah derajatnya, pertanyaannya karena apa? Karena sembahyang wajibnya kah? Lah, karena perkara yang sunatnya. Itu bang, lah sembahyangnya sama laman. Oh maca salawatnya sehari ini dalil khair khatam. Nah yalah, oh mandai haji jadi wali. Kan kayak itu. Engge sedekahnya luar biasa, kadang zakat nang tiap tahunnya aja, kadang sedekahnya luar biasa juga. Mandai haji jadi wali. Kan kayak itu. Nah, jadi kembalilah itu bang tadi di antara kelebihan daripada perkara yang sunat. Nah, nang wajib itu sudah pasti, nang sunat pulang diusahai. Nah, bagaimana nah kita ini banyak nafsu, banyak pang nafsu kita ini ganal nafsu kita ini, artinya nang maulah ibadah kulir itu nafsu. Inggih ganal di hati kita, cuma bagaimana kan ada caranya. Nah, inggih di bawah akan ada. Maka apabila telah kukasihi akan dia, Tuhan sama, apabila sudah Tuhan sayang lawan si hamba, niscaya adalah aku pendengarannya yang mendengari ia dengan dia, dan penglihatannya yang melihat ia akan dia, dan perkataannya yang ia berkata dengan dia, dan tangannya yang memegang ia dengan dia, dan kakinya yang berjalan ia dengan dia, dan hatinya yang mencintai ia dengan dia. Apabila jar Tuhan aku sudah cinta lawan inya, maka aku jadi pendengarannya yang mendengari ia akan dia. Maksudnya di sini kalau sudah Tuhan tuh cinta lawan si hamba, maka si hamba tuh kada lain nang didengarnya apa nang dikatujui Allah. Inggih senantiasa nang mengingatakan lawan Allah. Nah itu kalau sudah Tuhan cinta itu. Nah, jadi yang Tuhan tuh cinta lawan si hambanya ini apa nang didengarnya pasti mengingatakan Allah. Ya Tuhan aku menjadi muntungnya yang berkata-kata ia dengan dia. Aku bahasa kitanya apa nang dikata-kata oleh hamba senantiasa mengatakan Allah. Nah kayak itu. Nang baik terus, talinganya baik terus, muntungnya baik terus, tangannya baik terus, batisnya baik terus. Kenapa garang? Karena sudah dicintai oleh Allah. Nah itu tandanya. Ini pantas saja. Ini kalau nang di pembahasan lain itu nang fadhkuruni azkurukum, jar Tuhan ingat olehmu akan daku, niscaya aku ingat lawan ikam. Nah ilah, jadi tanda kita nih ketika kita ingat lawan Allah, dasar bujur juga Tuhan ingat lawan kita. Ketika kita menjadi kecintaan Allah, bujur juga muntung kita pasti mengingat Allah. Telinga kita pasti mengingat Allah, tangan kita pasti mengingat Allah, tanda Tuhan cinta. Jadi kita bahasa kitanya ada kerasukan, rasuk marasuk. Nah, jadi otomatis sudah. Hingga seandainya kita mengetahui Allah Ta'ala itu cinta lawan si hamba, bujur juga di muntungnya pasti ingat lawan Allah. Bujur juga di hatinya ingat lawan Allah. Nah itu maksudnya inggih tangan aku menjadi tangannya yang japai ia akan dia. Aku menjadi telinganya yang mendengar ia akan dia. Aku menjadi muntungnya yang berkata ia akan dia. Artinya pemahamannya, artinya apa yang kita gawi senantiasa mengingat Allah. Nah itu tanda Tuhan cinta tak? Nah lah itu tanda Tuhan cinta tak? Lah inggih. Inggih pantas saja jar ulama, apabila kita sibuk dengan ibadah, apabila kita sibuk dengan taat ibadah, itu tanda Tuhan dekat lawan kita. Pantas saja. Lah inggih. Jadi kita nih sibuk ibadah, artinya kawa menggawe ibadah.
Inggih sebatas apa kita kau manggawi ibadah, sebatas itulah Tuhan dekat lawan kita. Nah, sebatas apa kita kau manggawi taat ibadah kepada Allah, sebatas itulah juga kita sebatas itulah juga Tuhan cinta kepada kita. Nah, macam itulah. Nah, jadi kita mudahan nang ibadah nang sedikit nih. Inggih ibadah nang kita nang sedikit nang satu mat nih. Mudah-mudahan nih tanda Tuhan cinta kepada kita. Kawa beribadah ini kan bukan gampangan ini. Kalau pemarga para kelanggar kah? Kada. Inggih marga kada hujan kah? Kada. Inggih memang Tuhan yang Tuhan katuju cinta lawan si hamba beribadah tuh si hamba. Eta lah. Nah, inggih kalau pang misalnya inggih biar nang jauh. Ya lah inggih cuma Tuhan tanda cinta, tanda tangi aja. Yang ada kan banyak nang jauh nih. Dua aja. Nah, inggih alhamdulillah tanda Tuhan tuh cinta berarti. Nah, kalau Tuhan kada cinta, kada akan pernah tergerak hatinya untuk beribadah. Nah, macam itulah. Nah, inggih jadi kembalilah. Nah, inggih jadi untung, syukur. Berarti mudahan kecintaan Tuhan terus bertambah lawan kita. Artinya apa? Kalau Tuhan bertambah cinta lawan kita, berarti kita semakin beribadah kepada Allah. Nah, kada bermundur kada berampih kada. Inggih semakin rajin berarti tanda Tuhan semakin cinta lawan si hamba. Jadi itu sudah otomatis sudah. Lah, nah inggih kada diulahi inggih dan sebagainya. Nah, inggih. Nah, sudah. Dan ketahui olehmu hai Talib, kata beliau, bahwa tiada kuasa engkau mendirikan akan segala ibadah yang disuruhkan Allah Ta'ala itu dengan sungguh-sungguh memelihara akan hatimu dan segala anggotamu daripada tiap-tiap ketikanya dan tiap-tiap nafsumu daripada ketika pagi hingga petang. Nah, kita sudah tadi mengetahui itulah diantara ibadah, ada nang wajib, ada nang sunat. Dan kita paham nang wajib itu adalah pokok daripada gawian kita. Adapun nang sunat itulah nilai daripada tambahan cintanya Allah kepada si hamba. Paham sudah. Nah, kemudian kata beliau lagi, kita ini hendak menggawi apa nang tadi, nang wajib hendak menggawi, nang sunat hendak setelah mengetahui. Paham kita sudah nih. Oh, nang wajib itu. Inggih, oh nang sunatmu itu. Berarti kita ini hendak keduanya. Cuma jadi kita ini kada akan kawa beribadah menggawi nang disuruh Allah Ta'ala kecuali apa? Satu, sungguh-sungguh memelihara hati. Sungguh-sungguh memelihara hati dan segala anggotamu pada tiap-tiap ketika dan tiap-tiap nafsumu daripada ketika pagi hingga petang. Nah, kita pelihara. Nah, jadi artinya kembalilah nangaran hati itu, memelihara hati itu macam apa? Kan hati ini bukan hati itu dua. Ada hati zahir, ada hati batin. Hati zahir itu artinya nang daging nih, Bang. Itu hati. Bukan ada kita ini ada hati. Itu hati zahir itu lain, itu dikehendaki. Kalau dalam ilmu tasawuf nang dikehendaki itu hati batin. Nang arti di hati itu. Nah, lah inggih jadi dinamakan hati itu karena andakannya di sini. Kita berpandir, kita berperasaan, kita mendengar, ada lawan hati, andakannya di sini, lalu dinamakan hati juga. Nah, yalah inggih padahal hati nang jahir itu kayak tupang sudah. Nah, yalah inggih. Jadi amun kita yang disuruh memelihara hati, lawan apa memelihara hati ini? Nang andaknya di dada kita, nang batin ini, nang hati batin, lawan apa meliharanya? Artinya memelihara daripada gawian dosa. Nah, inggih memelihara hati kita ini sebutin aja lawan dosa. Ibaratnya tuh apa penyakit di hati nih? Dosa. Nah, itu. Nah, jadi otomatis kalau kita memelihara hati kita daripada gawian dosa, insya Allah kau menggawi. Nah, itu. Jadi satu dulu jawabannya. Tadi kita sudah ada pertanyaan tadi kayak Pak, supaya rajin menggawi aku ini kulir menggawi. Inggih barat benar hati menggawi aja kurangi gawian dosa. Nah, macam itu. Kenapa garang? Karena ketika dosa di hati banyak, itulah nang maulah berat menggawi ibadah. Berat menggawi ibadah itu bukan karena awak lamah kada. Menggawi ibadah itu bukan karena tuha kada. Inggih kalau pangmarga tuha aku jadi kada ibadah kada sebenarnya. Aku ni lamah pang halus awak. Inggih tipis awak jadi kada kau beribadah, kada kau puasa. Bukan marga itu. Inggih bapak apa sebabnya? Ketika kita kada kau menggawi ibadah karena ada dosa di dalam hati. Banyaknya orang nang ibaratnya tuh bilang lamah makan sasuap saja kau aja puasanya. Inggih bajalan babayang kau aja sembahyang tahajudnya.
Ya lah kau aja kita nang sihat ini pang puasa kulir asal lapar bener aja. Han? Sembahyang malam kada kawa. Kenapa jadi kada kawa mengantuk bener han? Berarti bukan berarti disebabkan karena fisik kada. Lah kada. Bahkan apa? Karena hati. Nah, jadi satu jawabannya ketika kita hendak menggawi supaya kawa juga menggawi ibadah-ibadah tersebut, satu jawabannya pelihara hati daripada dosa. Nah, jadi kurangi nang katujuh bakar ramput, kurangi bakar ramput. Inggih leh nang katujuh menggibah orang, memandir orang nang kada bagus, kurangi memandir orang nang kada bagus. Inggih nang katujuh bali lihat nang kada bagus, katujuh benar bahit nang kada bagus, kurangi. Nah, menyakawa ampih lalu. Kada kawa pang. Nang kayak kita mengurangi makan juga disuruh mengurangi makan aja. Berarti makan misalnya langsung aja nembakasnya 2 piring, setengah piring aja lah. Kada kawa kayak itu, salah itu caranya. Inggih tunggal kautan dahulu misalnya rajin rancak 2 piring itu kan misalnya apa 5 kautan, 4 kautan aja. Tunggal kayak itu orang latihannya. Ini kadang-kadang langsung satu tuh pacangan beranjah di belakang. Ya ada. Satu langsung jejak langsung ada rintangan pacangan baruntun pacangan di belakang. Artinya apa? Salah cara. Nah, kayak kita mengurangi makan bukan dikurangi langsung sapiring kada, kurangi dulu suapannya. Nah, kurangi dulu kautannya kan kayak itu caranya. Nah, macam itu. Nah, kayak itu juga menggawi maksiat, kawal hampir langsung. Ya berangsur-angsur lah. Nah, bakal katujuh benar di warung 2-3 jam di warung tuh duduk aja 2 jam setengah aja pulang. Bakurang sudah. Ya leh. Ka warung katujuh bulang-bulik sehari nak 5 kali ke warung aja 4 kali aja pulang. Kan mengurangi ngarannya. Nggih, mengurangi lah, kurangi. Bakurang ya itu kenapa garang? Karena itu tadi kembali. Jadi satu jawabannya kenapa jadi kita kadang-kadang sulit untuk menggawe ibadah? Jawabannya ada dosa dalam hati. Nah, jadi bukan karena salah pemakan nggak ada. Kenapa aku jadi kuliah bener beribadah takanannya itu jar di kampangnya tak makan jaring jar. Nah kada ada itu lah inggih. Kenapa? Karena gawian ibadah itu gawiannya masalahnya hati, bukan fisik. Lain. Nah, banyaknya guru-guru kita tuh tuha-tuha kau haji baca Quran. Lah inggih banyaknya guru-guru kita tuha-tuha kau haji sembahyang tengah malam padahal lamah awaknya, cuma tetap kau. Berarti bukan fisik, bukan keadaan, bukan. Nah, tadi kembali kepada hati. Tadi satu jawabannya. Nah, inggih. Jadi kita mun hendak juga menggawi nang sunat rajin, napa dosa dikurangi. Nah, lah inggih mudahan bakurang dosa lah. Inggih otomatis kena menggawi ibadah rajinan. Itu aja jawabannya. Nah, inggih. Itu yang pertama. Nah, kemudian yang kedua, tiada kuasa engkau atas demikian itu melainkan engkau beri bahagian segala waktumu itu dengan wirid dan ibadah daripada pagi hingga petang, maka engkau ingatkan pada tiap-tiap waktumu itu akan segala ibadah yang disuruhkan Allah Ta'ala, maka engkau kerjakan akan dia. Nah, ini yang kedua cara. Jadi ini ada cara biarlah kada kawan nang sakahandak aja. Ini ada caranya. Aku anak sugih jar. Oh, ya orang gawiannya apa dulu? Menjadi rumah aja bangun kan mau sugih, kan ada caranya. Jadi cara yang pertama dosa dikurangi, artinya jaga hati. Yang kedua caranya apa? Tiap-tiap gawian ibadah diatur waktunya. Atur lah, jangan menurut keadaan, jangan cuma menurut aturan. Nah, bujuran itu diatur ya sih. Kadang-kala kita mengerjakan ibadah secara kawa rutin, tagawi, amun kada diatur. Jadi atur. Lah mudahan kita paham maatur nih. Kalau kita bahari kita bahari kada kewajiban inggih gawian cuma menuntut ilmu. Jadi mulai bangun guring sudah ada aturannya. Bahkan kita tulis, ada tulisannya di rumah tuh. Inggih kita tulis bangun guring jam 4. Kaina mandi, bemasak, inggih sembahyang subuh berjamaah, baca dalail amba subuh menuntut ilmu kaina bulik ke rumah makan, amba makan kaina kasakulahan sembahyang juhur berjamaah, amba juhur kaina menuntut ilmu pulang sampai asar. Itu bano tuh betulis. Kenapa jadi batulis? Karena dilajari supaya kawa menggawi. Amun kada ditulis wayah hendak pasti kada rutin dan pasti kita tinggalkan. Nah, jadi ya kayak bisa ditulis sapian karena banyak gawian nih misalnya misalnya besukan sampai misalnya sampai tang siang berusaha lagi sembahyang juhur misalnya yang lagi diatur ini jam sembahyang juhur
Karena imbah zuhur istirahat 1 mat. Karena asar misalnya apa dan sebagainya diatur lah. Atau misalnya kayak malam minggu imbah maghrib menuntut ilmu misalnya. Kan diatur nih. Berarti malam minggu khusus menuntut ilmu sudah aturannya. Nah, ada karena auran yang sedikit sudah ada aturan kada kau masuki. Nah, macam itulah. Itu contoh. Inggih kawan membawa ujar kawan ini malam minggu ini. Ya kita mengupian inggih imbah maghrib misalnya tuh. Jar kita aku waktu nah ini menuntut ilmu maghrib nih. Jaka imbah isya Jepang, kan kau atur. Coba kan kada diatur. Takana kada kemana-mana kawan. Takana sedikit menggawil kawan gatilan juga nih. Apalagi dibayari akan makinnya ya hal inggih ayo jar kawan pas saja jar. Kenapa kada baatur bang? Nah, misalnya besokan inggih kada lingkah pada sajadah kecuali baca dalail, kada lingkah pada sajadah kecuali sampai isyraq diatur tah. Nah, kan kayak itu nya kada diatur kayak itu tadi lah. Nah, inggih pasti bisa tertinggalkan. Nah, itu jadi 2 caranya. Yang pertama inggih dosa dikurangi, memelihara hati. Yang kedua diatur waktu. Nah, memang diatur waktu biarlah. Nah, ini memang harus kayak itu. Amun kada diatur tadi kita kada akan pernah ujar sidin kawa menggawi ibadah kada kawa. Nah, diatur. Bagaimana tanya atur? Karena kita tadi ada kewajiban, ada berusaha, diatur jam berusaha jam berapa. Lah ini kada kayak mau unjun juga inggih napa tadi makin sanja makin rami umat lah kada beampihan ini jangan nih nya kada beatur bang jakanya aturan aku punya orang mayat bulik ini kada amun rami aku kada bulikan jadinya kada beatur. Nah ya lah inggih ya tadi kada beampihan maka sasar saja semakin rami. Nah ya nang kada kasiangan tuh bulikannya malam artinya tuh inggih padahal ya lah inggih sakilo saikong ya lah saikong saya sapal saya mau lihat inggih cuma ada apa lah jadi kembali diatur lah inggih jadi kita amun hendak manggawi ibadah tuh harus baatur amun kada kau baatur kada kau manggawi ibadah. Nah jadi itu tadilah jadi sudah kita paham ibadah nang kita laksanakan nang kita gawi nang kita inginakan sudah paham nang sunat ada nang wajib ada kemudian kayak apa coba supaya kau menggawinya ipadahkan sidin sudah pertama pelihara hati nang kedua atur waktunya. Nah, inggih 2 macam tadi. Mudahan kau mengamalkan tanda. Nah, inggih kemudian syahdan apabila engkau bangun daripada tidur, maka hendaklah engkau bangun dahulu daripada terbit fajar. Nah, diatur sidin sini. Nah, jadi kena akan datang mulai bangun guring diatur sidin kan insyaallah lah arti sesuai yang dihurang nih. Kada apa karena kita kurangi nya pina kebanyakan. Artinya kada kau mengamalkan kayak itu nah. Ya inggih kita kurang cuma ada aturan. Nya kan ngarep diatur kisahnya teh. Nah, inggih wallahu alam mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan segala dosa yang kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah taala pelihara akan kita zahir batin kita daripada segala dosanya Allah dan mudah-mudahan kita memiliki dosa Allah taala ampuni segala dosa kita. Allah taala hapuskan daripada kesalahan kita dan mudah-mudahan kita berataan Allah taala sendiri taufik hidayah kepada kita kaum mengamalkan ilmu yang ada dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Niyah ila hadratin Nabi al-Fatihah.